Informasi buat dosana kami yang hadir, silakan kalau ingin nonton dendang Kamar Jadi, silakan diklik Selamat jalan YouTube, dulu Medan. YouTube Eri Petopang ya. Silakan di subscribe, like dan komen ya. Atau Mr. Kwansing ya, oke. Bergabung dengan Mr. Kwansing. Ya. Selamat malam juga buat Dadang, YouTuber dari Sawah Teluk. Pasaman kupian mandirang mudo-mudo olape abiak nan dari tangan tindaklah ado kapang gantino olape abiak nan dari tangan tindaklah ado kapang gantino. Janji ayahnya batang pasaman kupian mandirang mudo-mudo olape adik nan dari tangan tindaklah ado kapang gantino olape adik nan dari tangan tindaklah ado kapang gantino. Nanti padang tujuh dia mako pinaga isiko awak mulo bajon di arek bakat dobana isiko awak mulo bajon di arek bakat dobana.
tiga baka pun lawe indaklah puwe mato mamandang akira arok dame dame ko abiak la punya urang akira arok dame dame ko abiak la punya urang. Ayahnya batang pasaman tupian mandirang mudo bola pe adiak nan dari tangan indah lai ado kapangga